Ubwanzu bw'Gusii. Happy mazingira de mwanchomo ligrebeta seni Ndizi TV litkolia la Amisi chitariki Ikomi chumotenyi Ikomi mwaka w'ikirubena mirongo eberenenen handa sentunde netokomera na sembe ochinga kicharagire Chinsa Ikomi chabono mogoroba asekerenga gyogo chutelia bera tatalia nyale kobaga gokorekana nabigo aya agendrete kuruasa Chinsemo wetera ase emesa yaito yamayera mageto kwaliganirete kolende gurana ndase kagitari getambe nyara kwa bigo koma hinga gende tukoba watika. Alright, wetrase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital naboko yabwati Amayia na bigomero bali tugenda tukaba tugokwariganiria YouTube Ndizi TV News website ya www.ndizitv.net nsemo ya kabere Lydia Mose nerogere tukaba kwendekia bunago chire gwetera somono bwebimanyiriro chinga kitogera tukaba tukubatara nere sara mumanyi ekwendeke buna chibi chamuliro gichago chira senchira yoboikirano eliane ngoro kwa Josephat Amisi wakwariga tunyara kuba tukusanga munaye kuri muchakano goikira omwelio tukuyachaka Amayia senchire bwenkegi Chinsa Ikomi chabono mogoroba chinga kibono lirili tukoli nene imense ya Kenya Lyogo chengera ebinto bitwetanaine nigo serikali nene chi serikali chechi county tunyara koba chikwarigania emeyega eyo ase Chinsemo ase kerenga gyokonekya buna banyalire ko bago simeka emete na boigo kobeke merobelyo irachikobage kwenekya buna ibotambe ebinto biri bitwetanaine binyere ko babikorendo morobelyo bwobo simeki emete me county Nyamira nigo chakabene himeye bunge ya burabu morobelyo yonyara ko bokora wa muno waziri wa mazingira kurwase county Nyamira John Matiangi mo county commissioner kurwase county eyo Erastus Mbui amunabo bisabande imeye county ya Nyamira abananchi kurwase county Nyamira nigo boigo banyale ko bakuburirwa kurusya emeringamu eyo egendrete ko bage gosime kwambarabare amone chindoche elio kolenda chinsoko okwana imeye bunge elie burabu mu waziri boyo John Matiangi nigo agendre kotebanga serikali ya county ya Nyamira nechikobage kobeka emerobeli aheli kwenekya abuna emete gosobosime bwemete chi billion 15 kweko mwaka wa 2032 yenyere kobage goikiranwe ngane yo yonyara kobage gosiro bene amonere omo county commissioner we county ya Nyamira Erastus Mbui.